A una nave. Ey, es un cohete. Vamos, dice que se llama Galactocine. Vamos, tengo mis amiguitos. Todos. Terminado la feira. Hola. Nada. ¿Estás aquí? Ay. Ahí estaban mis amiguitos. ¿Eres un terrier? Mira dentro de aquí. Estaba de nene. Estaba de nene. Parece un cuilo. Estaba en esta zona que tiene todo. Cuando la zona de cantantes de las edificios famosos de 5 estrellas. Cantantes de edificios famosos de 5 estrellas. Está bonito. Vamos a hacer una galaxia. Mucho rato después. Estamos en la galaxia. O sea, es porque no me pasa nada. Qué bueno. Espérate. Algo pasó raro. ¿Qué es eso? Ese es mi virus. ¿Qué rayos? Ahí está. Noticia de último momento. Habrá tornado FV4. Habrá un terremoto. Habrá un viento muy fuerte y se lleva todo. ¿Qué? ¿Cómo? Vamos, amigos, ven esto. Es una noticia grandita. Esa es la más fuerte. Ahí veo la galaxia. Está en la parte del cohete. La parte del cohete final. Ya está pasando. No puedo cantar. Un terrier. Buenísimo. ¿Qué te pasó? Me da miedo. No, por si se revela la 2 de abril. Sí, mamá, mi hermanito. Hola. Qué bien. Wow, qué bueno. ¡Terremoto! No tenían ha llegado. Quiero esto. ¿Cómo? Esperte. Oye, ¿qué es ese ruido? Vamos. Vamos a irnos abajo. Oh. ¿Quién eres? Tú. Eso fue indisfrutable. Porque no me diga el bebé. ¿Qué es eso? Ay. La puerta. Espérate. Uno. Oye, vamos, escalamos. Ya colaboraron con el Bridget Disney. Oye, ¿qué es eso? Vamos, ahora me voy a escalar con él. Espérate, los pingüinos de la banda de Escobar. ¿Qué? ¿Qué pasó? Soy el cardenal. Soy el cardenal abanico. Soy el abanico. No soy el abanico. Voy a firmarlos. Oh no, me voy a caer. ¿Por qué me botaron? Ay, ya yo me camuflé. Oh, ya perdí la vida.
¿Qué? Robot de raro se fue. A ver. Voy a comer un nuevo diseño. Kakira. La evolución. Sí. Kakira ha llegado. No soy de la pantalla. Da. ¡Acoso! ¡Rápido! Espera. Oh no, tenemos. Uy, ay. No, el viento está llevando todo. Ey. Me está llevando. Eh. Oh no. Un viento muy fuerte. Uy no. Sí. Ya. Oh, ay. Oh. ¿Qué pasó? ¿Por qué tu vinita? Ya no hay más. Vamos a irnos abajo. Vamos. Dayan, sale de ahí. Ese es mi lado. ¿Qué dónde vivo? ¿Gordo? Yahoo. ¡Ay! ¡Ay! Me están haciendo mucho miedo. ¡Ay, gato mermelada! ¿Qué te pasó? ¡Ay, mermelades! ¡Oh, no! La noticia que vio. A ver, verlo. No. Sí. Dani y Sam que la Store que llevamos a gatos no se les serie falleció a los 2 años, a los 28 años. Uy no, o sea, con una tumba. Esta para la tumba. Vamos a tumbar. Pobrecito. Ahí está, la tumbamos. Catuti. Cantos de paz. ¡Ey! Parece un Gakur. ¿Qué? Shakira. ¡Es el mejor! Voy a cantar nada después. Nada después tú. Nada después. Vamos. El viento está allí. No. Ay, no. Ay, brincos. Vamos a jugar. Vamos. Esta computadora no se ve. La mía. El enemigo. Ay, no. Nene. Sobrevívete el casco. Sobrevivimos el casco. Vamos, sobrevívete, nene. Sí. Ay, no. ¿Te llevo tú? Un gato. Yo voy a morir. Accidente. Ay, no. Ay. Voy a entrar. No, el logo. No, el logo. No, ya llegó. Ya sufrí el logo. Voy a entrar rápido. Con mi llave. Voy a meterme.
poner el casco porque soy lejos. Vamos, sobrevivimos. Sí, sufrimos un accidente. Estoy bien. Desperté. Oh, oh no. Oh, creo que no vamos a sobrevivir. ¡Ay! ¡Oh no! ¡Acuso! ¡Ay! ¡Ay! ¡Ay no! Estamos... Es broma. Ya se terminó. ¡Sí! Me voy a ir. ¡Ay, sí! Ya tengo un minuto. No, ahí estamos todos ahí. Voy a terminar el camuflaje. Ya terminé el camuflaje.